Kupangi dohami dohot hormat tuhita sude, asa denggan mata pakai masker tai, saleleng madohoti parmingguanon. Horas dihita saluhutna ruas ni huriani tuhatta nahi naholongan. Namar pungu dohita muse sadarion di minggu letare namar lapatan, marlas ni rohama hamuna. Marlas ni rohama hamu rab dohot Yerusalem, jalamar olop-olop mida ibana sude hamu ale akah holong roha di ibana. Hupuji hami maho ale Tuhan debata, silehon lasni roha di hami. Asini roham dona panguluhon hami. Asini rohani debata dona panguluhon hita. Tahalason ma pambahenan nai tungoluta, tapuji ma asini rohanai. Martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Marede mahita siang buka ede nomor 467 ayat 1 tolu. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amin. Marlas roha mahamu rab dohot Yerusalem, jalamarolop-olop mida ibana sudehamu, aleak kana holong roha di ibana.
marlasni rohasi tutuma rap dohot ibana sudehamu, ale akana marsak roha mida ibana nasailaon. Las dorohaku di akana mandok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padumuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok kami molate tuho, alani saluhut nabi naenmi, patupahon hanguluan nami. Sadongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong nati naonmu, dohot hamamatem. Asa huarsakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor siaon nasitong, jala asa marroha haholongak kami, huhut madok mauliate tuho. Asa olo hami mangihut toko, ro di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homatama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huria, naong tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion, ro di saleleng nilelengna. Amin. Marede hita sia buka ede nomor 20 sia ayat sada do tolu. Patikni debata di hitang di minggu letari sadarion, imana tersurat di patik palimahon, dohot lapatanda. Patik palimahon, ikon pasanga pomu dona torasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na dileho ni Jehovah de batam di ho, dia do lapatan di Odo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang lea rohata midana torasta, dohot mida aka rajata, ro di aka natua-tua, dang jadi paroota rimas nasida, ikon patun dohita jala ikon holong rohata tu nasida, sioloan do nasida, jala sisuboton do rohana. Atong rap kita mangido gogo siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon ahobar tu patikmi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 150 sada ayat sada dohot 2. Saja
katopoti mado satta nagodangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partaluk di roha jalan nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibahini sese sama sude dosa nami, dang adong hupangasok kami, dokon di asili roham, hati goran napinatupani anak mudo, nah hupangasok kami tu jolom. Ale Tuhan nami, dosa dohami ganupari di parngoluan namion, alasai manipil hami siad dalanmu nabadiai, meragam doha maulan hubolus sami, bagai sai tarela hami tu akka haholomani. Ale Tuhan, hodo parasi roha na pangoluhok kami, selehon ma asili roham, asa mangulu dope hami di adopanmu. Nabosado rohanami binain ni dosa na sai dais tu parngoluan nami, jalatung na so terbaik kami be marlas ni roha, hinorhon ni haholoman na makaliangi hami. Nagodok si tutu dorohanami marnida akka hajahaton na masa dihasianganon, sailam martaba akka jolma siulahon hajahaton, hape tongon marsitaon dope hami alani virus corona, na soramar haujunga dope. Ale Tuhan, tung marasi roha maho di hami, say marpamuati maroham, marnida pangalahon nami. Say loas majo mangolu hami, anggiat tung muba roha dohot pangalahon nami di adopanmu. Di bahini, pasonang jala apuli mahami akan nahinok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-bagani debata taringot tuha sesaan ni dosatta. Alani pangalosiota do umbahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasunangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Maredehitas yang buku ede nomor 765 ayat sada. Thank you.
hatani debata terupuk di minggu letare sadarion, tersurat di opat Musa 20 sada ayat 41 sia. Persikat sorin mahita majaha. Jadi borhat mana sidasian dolok hor manulus dalam dopak laut arung. Asa mangaliat pasiding luat ni halak Edom, gabe murhim rohani bangsoi di tongat dalan. Dungi marmungut-mungut mabangsoi dopak debata, dohot dopak si Musa. Buasa tungtogi honon huna hami nakok sian Misir, asa mate hami di halongona non huroha. Aiso manang adong sagu-sagu manang aek dison, jalan nunga gine-gine ate-ate nami, mida sagu-sagu na giak-giakon. Dungi di tongos Jehovah matu tonga-tonga di bangsoi, aka ulok tudung api, aka namar mamarguti bangsoi, gabe matian masai torop sian Israel. Dungi robe mabangsoi manopot si Musa, akanin nama, nunga mardosa hami, ala namar mungut-mungut hami dopak Jehovah, dohot dopako. Martangiang maho tu Jehovah, asa dipadao sian hami ulok tulung apii. Jadi matangiang masih Musa mangodihon bangsoi. Dungi Roma hatani Jehovah, bahen madiho sada ulok tulung api, jala sakoton mai tuhau partonggol. Ia adong manang ise nahona parkut, jala dibereng tusi ikon mangolu ibana. Jadi disuman si Musa masada ulok sian tombaga, jala disakoton mai tuhau partonggol, jala ia adong manang ise na pinargut ni uloki, jala dibereng dopak ulok tombagai, los mangolu moa ibana. Ima sahatna martua do akana tumangihon hatani debata, jala nau peuksa. Amin. Meredehita siang buku ede nomor 756 ayat 1-2. Dakon maha porsiaw tai, songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaon, isadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangit dobotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhoni si Maria, na gabe-gabean sianton di perbadia, andorang sohabuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di haupin na silang, na tuat tuban watorum di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul di siamuni di bata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu dosogot daging halak na umate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tikting manang buah-buah, Minggu tanggal 10 Maret tahun 2021. Sada di pabotohot tu sude ruas ni huria, saleleng masa pandemi COVID-10 sia, titing dapola di jahahon sude. 2. Di pabotohot tu sude ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap,
Saleling masa pandemi COVID-10 sia dohot peraturan PSBB alani parmingguan di HKBP Cipayung Cilangkap di patu pama 3 hali parmingguan. Ima pukul 6.30 WIB bahasa Indonesia, pukul sia 30 WIB bahasa Batak, dohot laos live streaming. Dohot pukul 10.06 WIB bahasa Indonesia laos live streaming. Jala parminggota tong dope mengihutton protokol kesehatan nani aturhon pamarentata. Titing naing marbagas napaduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongat saripian ma Lady Karunia Boru Simanulang. Boru ni amata doktorandus Warner Simanulang nahinan. Tubuh ni inata Lindawati Boru butar-butar. Ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap. Sian Huta Jalan SMA 40 nomor 76 Cipayung Jakarta Timur sektor Onom. Dohot Orwana Ricky Ricardo Sirait anak ni amata Situa Ardin Sirait SH tubuh ni inata Saudur Boru Nainggolan. Ruas ni HKBP Pondok Gede Sian Huta Perumahan Lavender Blok A nomor 10 Jakarta Timur. Ima di hari Sabtu tanggal 20 Maret tahun 2021 pukul sia WIB di HKBP Pondok Gede Resort Pondok Gede. Tikting naing marbagas manang tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu pardongat saripion mah Ramos Septino Sihombing anak ni amata Himsar Sihombing tubuh ni inata Dameria Boru Nainggolan. Ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Sian Huta Jalan Persada Kencana 2, nomor sia RT 0 sia RW 0 Tolu, Kelurahan Cilangkap, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur, masuk sektor Pitu. Dohot Orwana, Kristina Novia Boru Manik, Boru ni amata Harbet Damanik Nahinan, tubuh ni inata Romauli Boru Silalahi, ruas ni HKI Cawang Cililitan, Resort Jakarta 2, Sian Huta Kampung Jembatan RT 10 RW 02 nomor 27, Kelurahan Penggilingan Kecamatan Cakung Jakarta Timur. Ima di hari Sabtu tanggal 27 Maret tahun 2021 pukul 10 WIB di HKBP Cipayung Cilangkap. Di hari Minggu tanggal 21 Maret 2021 di Patupa Huriat tado Padidion Nabadia tu poso-poso ianakon di ruas ni Huriatta ima di parmingguan khusus masuk pukul 10 sada 30 WIB. Nani dohotan ni akan natoras nanaing mabuan ianakon na tardidi dohot keluarga dekat. Mardomu tusi upangi dohami ma akan natoras nanaing mabuan ianakon na tardidi asa di daftar homa tu kantor gereja marhite na pasahat formulir pendaftaran. Jala boy mata jalo formulir pendaftaran ni tu parhalado sektor tabe manang langsung sian kantor gereja. Jala di hari Jumat tanggal 10 sia Maret 2021 pukul 10.06 WIB di Patupa do bimbingan tu akan natoras nanai mabuan ni anak konna tardidi maringanan di konsistori. Di minggu tasadarion papungoto do sumbangan ilu manetek tu keluarga almarhum Greenstone Sihombing sektor 2. Buru Seregar jalata papungoma ianon dung sidung parmingguan di jolo ni pitu gareja. Songo nima buah-buah di hari mingguan. Marede mahita siang buku ede nomor 125 ayat sada dohot 2.
Dame ni debata na semurung sian salut na roha, ima mangaramoti ate do pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni debata, nanang mamakulingi hita di bagasan ibadah minggu Arianon, imana tersurat di Evangelium Efesus bidu 2, suratnya Apostel Paulus tu uri Efesus bidu 2 mamuka maisan ayat sada sahatu ayat 10, songonom maridot disitakas ma tapa ihud mula sian asini roha. Hamupe nungamate hamuna jolo hinorhoni aka pangalosion dohot dosamuna. Aka naniulahom muna marguru tutikki ni hasyanganon. Mangihutton lomo-lomo ni namarhuaso di awang-awang. Ima toddi na mangulan waeng di bagasan aka anak nasosiat hata. Rapon nasida do nang hita sasudena na jolo mangulahon aka hisap-hisap ni daginta. Dina taturut lomo-lomo ni dagingi rodi sakap-sakapna. Jadi anak sihirimasot dohita sian bakkohian. Doson aka na asing. Alai anggo debata para siroha bolod do. Jala palang holong roha nabalga maradopon hita. Jala rapon Kristus do di panguli ibana hita. Akanong mate di bagasan aka panglosion nasian asini roha do. Umbahen na malua hamu. Gaberap di pangulu jalarap di pabakit hita. Tugom-goman banu gijang di bagasan Kristus Yesus. Laos patuduhonon nado di akatiki na naing ro dope surung ni hamoraon ni asini rohana di habasaon nai maradopon hita di bagasan Kristus Yesus. Aisyan asini rohana do umbahen na malua hamu dalam haporsyaon jalan dada binahen muna sileho-leho di batado. Datung sian parulau ni asa unang adong namamuji diri. Jadi-jadian ai jadi-jadian na dohita akana tinopa di bagasan Kristus Yesus. Asa marlona denggan hita ai akaido di pature de batahian asa ta parangihon ni ido sahatna dihita dong saporsyaon di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Topik ni mingguta, topik ni jamita di mingguta sadarot ima asini roha ni debata na panguluhon. Dalam bahasa Indonesia dikatakan kasih karunia Allah yang menghidupkan. Di tadong saporsyaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Di pesalmen mana kitab Mazmur dikatakan dalam Mazmur pasal 14 ayat 2 dan ayat 3 dikatakan demikian. Lalu Tuhan melihat ke bawah dari sorga kepada anak-anak manusia untuk melihat apakah ada yang berakal budi dan yang mencari Allah. Dan namangihut memuse di Rom onom ayat 20a upah dosa ialah maut. Jadi ketika Allah melihat dari surga terhadap kehidupan manusia, ternyata
semua umat manusia telah menyeleweng, semuanya telah berjahat, tidak ada yang berbuat baik. Atau dita dong sapursa di bagasan goar di Tuhatta Yesus Kristus sude hape hita danga dong nagabe sikop danga dok kape nagabe sempurna lapatanna habwa kamang do kaina dung madabu jolmai tu bagasan dosa dung madabu jolmai tu gabbo dang boy be haruar sian gabboy dang boy be haruar jolmai sian dosa ay nunga di parhatoban simbolis be jolmai jolma nang badabu di bagasan dosa ima jolma na mangulaon hagyot-hagyot ni daging moldor panina mangulaon hagyot-hagyot ni daging manang hisap-sap ni daging ala nunga pikiranna gogona jala hibul rohana nunga siat manang holan hatani sibulis nama di ulahon ima na do pani mangulu di bagasan hagyot-hagyot ni daging orang yang senantiasa melakukan keinginan-keinginan duniawi lapatanna ulun hajahatun nama ima hamwa kamang dokainang kesaksian ni para pasalmen kitab Mazmur pasal 14 ayat 2 dan 3 ketika Tuhan melihat dari surga dan memang tidak ada yang memang manusia satupun nagebui dohonon tadi hadironna tuadopan di bata. Lapatannya manusia telah terhina di hadapan Tuhan. Ala holan hagyot-hagyot ni daging nama. Ala memang nunga jahat be jolmai di bereng di bata atau molosongoni Ahmad Jabbar dia kada sesongoni hamatian nama jol ai nunga jorbud hita di bereng di bata lapatanna rimas nama narotu hita uhumon naboratina mai kon jalotta jala memang ido tapota hamwa kamang dokainang karena satu orang pun dilihat oleh Tuhan tidak layak untuk mendapat kemurahan Tuhan danga dong be nagabe siapinan tung soboy be nanggo bereng ni bata nagabe siapinan jan jolmai danga dong be lapatan na ikon ripas nama semua akan mendapat hukuman sugari adong nan nagabe boy siapinan nagabe asini roha las do pe roha di debata idong bain hama kamang do kaina ditikida martangiang si Abraham ipagirban tu debata alikon rona maribas na tu Sodom do Gomora molo boy do penuang ia luas majo ati nadong do pedang 10 molo adong do pedang 10 dang ripasonokku Sodom do Gomora molo dong do pedang 5 halaknya san toga-toga di Sodom Gomora dang uhumokku molo tugadong do pedang 2 manana sada san Sodom Gomora dang rimasonokku lapatan nanung ngay bernibata
tung sodong do hape nagay boy malua. Tung sodong do penansian tong atong di bang Sodom Gomora nagabe silaon hata da sitom ture pangalahona ture pambahenanna. Nama aido habwa kamang do kainang asini rohani di bata na panguluhon kasih karunia Allah yang menghidupkan. Atau mulosong ni do pe hamwa kamang do kainang nama rimas nama gimago manang todita. Agiwa hasa hamwa kamang do kainang molo petung boy hito nang marhahi pason. Mulutung pala di luas di bata hita gajang umurta. Mulu puteng boy hita maraktivitas. Marete hita, mekkel hita. Bukan karena kekuatan kita. Datung ala di hagogotta. Datung ala di hahibatotta. Kali sudah ini hamwa kamang do kainang tung asini roha ni di bata do itu hita. Itu adalah oleh karena kemurahan. Meletung boy pe hita nuang dia pidi di bata bukan karena perbuatan. Datung ala di pambahenatai asa udang adosa kita na mga gogo pikiranna. Tung basa-basa ni di bata do. Kita sebenarnya tidak layak di hadapan Tuhan. Tetapi Bapak Ibu, hamwa kamang do kainang gabe layak kita. Sebenarnya kita tidak layak, ale gabe layak kita. Bukan karena perbuatan kita. Tetapi itu adalah karena memang dilayakkan oleh Tuhan. Itulah memang hamua kamang do kainang bahasa-bahasa di Tuhan ni asini roh toni nama notong tuh itu. Macam tegas do hamua kamang do kainang apostol Paulus tu huria Efesus hati hai. Ala memang adong sa toga-toga di huria Efesus na mga gogoda pikiran na malona. Ala boy di patupay bana di si. Akan uli karadenggan. Alay sen pamerengon ni apostol Paulus tung maralo do tu debata. Say detong jolmay do marhite upaya usaha pambahenanna gabe taruli bara asini rohan ni debata. Dia dilayakkan menjadi masuk dalam kerajaan sorga. Tidak ada bisa upaya-upaya manusia untuk menerima kemurahan Allah. Bukan karena kehebatan, bukan karena kekuatan, tetapi itu adalah oleh karena kemurahan Tuhan. Doi. Bahasa-bahasa ni debata doi hamua kamang do kainang. Asiniro debata sabing doi hamua kamang do kainang. Ahamor hamua kamang do kainang. Nagabe pola. Tapatupa akan uli akan dengan tu debata. Ubedagay pola mate Tuhan Yesus. Adong luar biasa di tempat tupa di debata. Ubedagay pola mate Tuhan Yesus. Jangan dong. Sian pamerengan ni persalmen dari kini di pesalmen bidu 14 Mazmur 14 ayat 2 dan 3. Dalam pengamatan Tuhan menurut keyakinan dari para pemazmur bahwa tidak ada satupun di tengah-tengah bangsa Israel itu memang berlaku baik. Semua pikiran mereka telah jahat dan jauh dari hadapan Tuhan. Yang pantas mereka terima adalah hukuman yang paling berat. Kita semua telah jatuh ke dalam dosa. Dan memang kita tidak akan bisa keluar dari dosa. Madabu hamua kamang do kainang. Sadahala madabu, ya, terlumpur yang begitu dalam.
Lalu kita berkata, ala memang danga dong naboy dalan lau paluahon, contoh mencorpanikan adong masada mana ise mai madai butuh gabbo kepada lumpur yang begitu dalam. Lalu kita tidak akan bisa memberikan pertolongan. Ala danga dong dapat kita hau. Dohonot tama. Berupaya amang, berupaya amang, berupaya amang. Engkau yang bisa menyelamatkan diri, berupaya amang. Boy dari baluai. Les diocop gaboy di bana. Mati. Tidak akan bisa. Dan boy man harusan. Hamatian nama jabaran. Tudah sudah hita hama kamang dokai hita pesongonido. Nunga badabu hita tu bagasan dosa gabbo na bagasi. Dan kita tidak akan bisa lagi keluar dari dosa itu karena kita telah dirantai oleh kuasa iblis. Hagiot-hagiot ni simbolisina mataulahon. Roha-roha ni simbolisina mataulahon. Gabe jahat ma pikiranta. Jaladang boy be hita maluas ni, ay nunga dirattay hita noeng. Mago na mahita. Di Rom 23 ayat 23 dikatakan ay upah dosa ialah maut. Mago na ma. Alai ahadu hamaka mangdokainang. Roma debata. Roma Jesus ditata mago nama nahuto paon mago ma aka lurbiaon hamate nama jabar na mulo sonot tope halakom manang ana halo ni raku mulo mago do nasida ise ma nagabe sala di si asaboy malua tuat ma Jesus Kristus tu gabbo da bagasi lau parol kita sad gaboy. Boy mahita marhosa kita lega. Kita selamat. Hanya jalan satu-satunya membawa kita keselamatan adalah di bagasan Yesus Kristus anak ni dibata. Ido na maboy paro kita. Ido na boy paro kita. Holan Yesus. Nang pe hamwa kamang do kay nang tungsodong do penuang do honon aka boy tapatu pa akan ulikan neng tu debata. Ali datung gabe hinor honi gabe mago asi di roh debata. Bahkan dihukupi do dengan kemurahan Tuhan. Berarti HP hamwa kamang do kay nang bukan karena kekuatan, tetapi adalah oleh karena kemurahan Kristus. Multung boy pe hita nang hipas datung aligogota. Multung boy pe hita nang gajang umurta datung alani hai pasottai. Multung boy pe hita nang beraktivitas sudene pangurupion ni sedebatade. Atau molosong ni dope holan asiro dapat samping do unang maadong dihita nagabe sobok kita. Imada ang gudang alaniyaw kagudang nujol masongoni ang gudang alaniyaw barang na buyi gudang alaniyaw barang na buyi ini. Itu sering. Anggodak alaniaw dang nasauti. Anggodak alaniaw dang gabi situa ensya naga ni namuse. Banyak orang seperti itu. Ay debata, martiana Yesus Kristus, lu bisa dinipatupa. Dan itulah kekayaan Allah. Dan itulah kemurahan Allah. Lo bisa didipatupa. Arang na rupanya nagabe luar biasa dipatupa beda gabe olu Yesus mate. Dia telah melakukan itu.
Atong aha na mangon jari umpedagabe olo Jesus mate hamwa kamang do kainang. Ay sodong nanggota po di debata siya kita akan dauli kana denggan. Ati pe nunga adong tapatu pa kana denggan. Ale itu belum cukup. Dan sadia dapat manibakon na pinatupa di debata tuhita. Itu belum seberapa yang telah kita lakukan itu dibandingkan yang telah dilakukan oleh Tuhan Yesus. Karena huaso do hago di batade. Covid juga yang kita takuti. Tapi kalau belum Tuhan bertindak, semuanya itu bisa kita luput dari yang kita takuti adalah Covid. Itu boy pe malu pami datung alani kekuatan. Yang bertunggu pedang ugat pakai hami perhatian do setong. Anggap pa belum perdebatado. Sudah akan ruas ni huria. Kita berupaya memang napas dia debatado. Oleh karena kekuatan Tuhan, kuasa Tuhan asli di roh debata. Boy hita marhai pason. Atong alido asa hamua kamang do kainang dada idok risima cetakas do dada ulun akka pambahenan muna. Bukan karena pemberian muna. Itu adalah upaya. Bukan karena hukum Taurat. Tetapi adalah oleh karena kemurahan Tuhan. Aing ngomolo patik ido gabe ukuran. Gabe ido taban patokan hama kamang do ke isen boy dan luput. Sudah do ripas. Ayah hukum tak perjolo, akulah Tuhan Allahmu suruh Tuhan kita, tidak boleh Allah lain kecuali aku nina. Allah saya dong dope di luar Tuhan, ada dope Tuhan nak. Ngadong Tuhan ni, Allah saya dong dope ibadah Tuhan nak, langsung bon nak. Nang pati paduh ni, akulah Tuhan Allahmu. Jangan perbuat bagi patung nyuruh apapun di tanah, di bumi, di langit dan sebagainya. Allah saya dong dope igeser-geser, oh mau tabai nina. Tuhan nak. Ay mau do kan berarti madebu do pe. Nang sulpat petuluhon, jangan menyebut nama Tuhan Allahmu sembarangan nak. Pangurang-urang huda jolma. Bersaksi, bersumpah. Ay dak songon jolma Tuhan ni. Uberge berselong-long jolma di mana nama Tuhan ni nak. Itu jangan itu bukan manusia. Tak serupai. Selamat pagi Tuhan, selamat tahu itu. Dia hitung do jolmai. Harus kita pikirkan. Suatu tabah soal martangnya. Selamat pagi Tuhan, selamat pagi Yesus Kristus, selamat pagi Roh Kudus. Jangan kita perlakukan itu manusia. Debatadoi. Kita hormat. Hormat sujud kita. Karena dia bukan sembarangan yang disebut. Ada saat-saat tertentu dia disebut. Pada saat kita bersuka cita. Pada saat juga mengalami pergumulan. Dan lain sebagainya. Itu dia layak disebut. Popaton. Pati popaton ini kan ini sobat sekasdo. Pada dia kamu jo hari Minggu ini nah. Kan itu alai das ditiki hari Minggu itu dipakai jolmai. Tole mai dah, tole malai. Ai ditiki hari Minggu. Isi dah boy hita nang marpungo nina. Nunga de batabe na pune le setong dope hage ni jolma. Las di kesempatan melo marpungo. Bisa mana bu selamat. Dok pati palibah ni pe rupani kan pasangan pun deras bunina. Ali sok gahi bapak na do omak na. Ya buat apa isa pada malua. Lapatan dah hama kebang tong do honari masita. Atau melosong ni dope. Mau na mau pe. Tangga dok buyang malua. Menurut wow. Atau ahama boy dalan ahama perhatian ima Yesus Kristus. Dung basa-basa do asini rohani batado. Atau melosong dia pe hamua kabang do macai takas do macai naldal do
Dan itu sudah bukti nyata yang telah dilakukan oleh Tuhan. Bato tuda sitokka mabenota. Nage boy hita menyombongkan diri. Dangadong HP na sigjakonotta. Soal mengasawan asini roha ni di bata. Allah terlebih dahulu melakukan kasih itu. Perjolo ibana mengolah asini rohai. Jadi ternyata deh tung sudido basa-basa ni di bata. Nah, ikut doh nota mau lihat itu di bata. Holan Yesus Kristus na boy paluahon ni doh nota mau lihat itu Tuhan ni. Alamar itu para hati di bana boy hita taruli. Malua sian uhum do rimas ni di bata. Ya. Jadi bukan karena kekuatan, bukan karena kehebatan. Asal ngimar hitei boy hita marlas ni roh. Oleh karena kemurahan Tuhan, ipita nang magawe para siroh atong. Asli roh di bata na panguluhon. Manguluh hita, maluh hita sa dramas di bata. Di pasu-pasu hita, di ramot hita. Bekolas semaruhat tahu maka mengandukena. Atau unang matgabit marhaseang, unang magabe sota parhaseang be asli roh di bata. Jangan kita sia-siakan kemurahan Tuhan. Itu harus kita tidak lanjuti. Muliate ma Tuhan. Tung basa-basam do anggo tung gogokku. Tung so layak do, tung so tamado. Muliate Tuhan sehat tahu. Dan ala di vitamin on. Ala tung basa-basam do asir roham do. Muluboy ang mamora, muluboy ng bertiga-tiga, muluboy ng lakwa katiga kono. Bukan karena kekuatan. Alitung asinir hamdo mamasu-mason muliate. Cara pikir, pola pikir ni ruas ni hurian darung di Efesus dirombak oleh Paulus. Asa unang mangasal gugo ng pikiranmu. Asa takas ni sidik manadda basa-basa ni bata. Asa takas ni sidik manadda pengorbanan yang luar biasa yang tidak bisa kita lakukan oleh manusia. Yang sebenarnya kita sudah jatuh lumpur dan mati, magoda matodita, alai roh Yesus masuk tu gaboy, manugu hita, haruar sa gaboy, asa mangulu hita, luar biasa na pinatupan ni bata. Hamwa kamang do kainang tahunon 2021 arah tahun pemberdayaan HKIP. Jadi mulai dari rupanya tahun pemberdayaan HKIP, semua ruas diberdayakan. Ikut diberdayakan doras ni huria. Ndak ada holam be matcalo be sian aka namang uluhon. Alai na deba hamwa kamang do kainang gudang do deba. Dan pola mengatusi tartu tahun pemberdayaan. Butuh hamudo. Adong masada dongan. Nung adong tahun pemberdayaan. Pas di seretiki do iba tu si marbinggu. Ala dongan teh lain ba tu si marbinggu do iba. Marapi purun jamitana. Jadi maredema napo sebelum jong-jong mana sol mido do di mana anguluhon sidungi napo sebelum marede na Kamis do di mana masih jong-jong marede ma inahanna bito dan nina dong kan inahan na. Jadi maridema ama imana ma jongjong don nina mana tuh kan ana buhado deng tahun pemberdayaan ali imana sudi
Jadi bagaimana? Jakuri mana? Alai sudah har bajungna pidai mana? Barang ada betong kan? Alai sudah diborong. Dan berberdaya bukan begitu. Sudah matong kan? Itu hebatnya dipikiri oleh pimpinan di HKP para petinggi. Memberdayakan jemaat betong kan? Nah, jadi nggak ada pihak motong berdaya di sini. Ahama naikon sifatu paud di toka-toka di Huria. Udah pula be, ada udah banget tahun-tahun berpani aha. Marpoli jo kegiatan sesi dak be ahama nanangisi kewasan di toka-toka Huria. Itulah yang harus mau dimasukkan. Asa unang gebe salah menempatkan kita taruh tu tahun pemberdayaan. Dak pula udah koni guar ni margane. Alai dogan mai di mana pasogit deh, aka sogit di tongkat, di mana pasogit, ala dak pola malo, piga si marsol do, batole mak, napali jerbut na buse, tole mang hatah tani bebek kabu dinna, kan itu, besok nana suatu si marsol do bawa amai, kan, ya itulah, jadi alido asa hama kamang dokaina, sudah naik tung bahasa di batado, ya. Mau dirombak pola pikir nih pas di Huria asa anggiat berpartisipasi lahu manupahi buhado asalam tudenggerna buhado sude pleni adalah naing pasonakon lomoniroha di debata amin mulai ate Tuhan nungatung taruli kami di hatam jala di patauho kami ngatusi asanggiat marhitei lambagas matutu pada don nami napi tupami tu kami luar biasa datung aligogo nami malu nami hahibaton nami alai sudene tung basa-basam dohot asirun sabing deh atong le Tuhan pasu-pasu ma ruas dihuram nang taruli las diroha salam tabai ma hai pason sai pasu-pasu akan utang nasida akan namar sahid pasu-pasu pamatangna aka ubat pe saya hong Tuhan masu-masu di rumah sakit isolasi mandiri mang di dia pilih Tuhan tuhoma pasatami asa homa masu-masu akan urusan arsak hong Tuhan ge pangapuli nang soni hampir was duhuriam parhalado ni huriam salim tabai mabisu gogo nasya kuli Tuhan asang giat sude nasa pakko boson nami tau hasangapon puji-pujian di guar muda badi atau sen mamu kesok mengunjungi homal itu masuk kami. Sesada nami mertenak mu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita sian nomor 110 sada tulu papung pilihan sada A, sada B, paduahon alis taingot manor pani manglupa hita mangalehon akali manetek tu aka ruas ni Huria dalata doi lahoman upahi ima sebagai turut berduka cita saya tuhatta mamasu-masu natapasati mari demahita
pasahat ma peleata tu harajau ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na dibanagi jang hodo haruruan ni saluhut sileho-leho da dengga dot nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami masyan na lehmi tu hami pila nami tu ho. Say jalo may gabuap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pila non. Pati bulhon harajau mo di tonga-tonga ni huriamdo di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asa lamhu tanda hami godang ni sileho-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mo lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na dibadagi jang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajommu, say sawat malomon irhamdi bertongaon sogona dibadagi jang, lehon matuhami sadaron hangluan siapari, se sama dosa nami sogon panesanami, di dosa nindongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu panguncudan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasan dami, jalo hamuma pasu-pasu sian tuata debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana idahamu. Di dopakon Tuhan debata ma bohinu Tuhamu jala di pasorhon ma damena tutodim. Horas malita sude tuhat tama na mangaramu tilak kamuna saat tujabu di bagasan las ni roha.